So, da ni efo cyfres newydd o Gwyll neu Hinterland, ac fel efo ddwy gyfres cynta, dwi'n rhwng dau feddwl sut dwi'n teimlo amdano fo. Ar un llaw, dwi'n falch iawn bod ni efo raglen o safon mor uchel sy'n cael ei weld yn rhyngwladol, ac yn o le tri adlewyrchu beth sy'n digwydd yn Cymru. Sy'n wahanol i Doctor Who, Casualty, sy'n cael ei wneud yn fyma, ond dim byd i wneud efo gwlad ni. Ond ar y llaw arall, dwi'n flin iawn achos unwaith eto, trwy diffyg hyder, da ni wedi methu cyfle mawr i roi gwlad ni a iaith ni ar y map. Mae yna dros 20 thrillers rhyngwladol rwan sy'n cael ei watched ar screens ni efo is-teitlau. Mae'n rai o raglenni mwy o poblogaidd yn Prydain, Wallander, The Bridge, Spiral, ac yn y blaen, ac yn y blaen. So, da ni wedi penderfynu yng Nghymru bod ni eisiau slice the action, a pam ddim, achos bod ni efo'r talent, da ni efo'r tirwedd, a da ni efo'r nodda. Ond da ni wedi penderfynu copïo y model sydd wedi cael ei creu yn barod, lle da chi'n defnyddio USP chi, iaith chi, ffordd o view chi, i hybu gwlad chi a gwneud lot o bres. Na, da ni wedi penderfynu wneud o'n ffordd gwahanol. Da ni wedi penderfynu ffilm efo dwy waith. Un waith yn Gymraeg ar gyfer y 40,000 o siaradwyr Cymraeg sy'n gwachod S4C, ac un waith yn Saesneg ar gyfer pawb arall, pobl sydd ddim hyd yn oed gwybod bod Cymraeg yn bodoli. Ac o ganlyniad o hynny, allan o 15 gwlad nath ddangos y raglen, mond un, Denmark, ddangos y fersiwn Gymraeg. Nath pob un arall yn cynnwys BBC Wales a BBC Prydain ddangos y fersiwn Saesneg. Cymarach hynny efo be nath yr FAW wneud yn y Euros yn ystod y haf. Mae'n ffosatol, ag hyderus, ag authentic. Nath nhw ddangos i'r byd bod Cymru yn bodoli, a bod Gymraeg yn bodoli, a bod ni'n falch o dda'n nhw, a bod ni'n actually eitha cool. Mae'r Hinterland fatha metaphor am Gymru. Da ni efo y talent, da ni efo y tirwedd, a da ni efo'r nodda. Ond da ni ddim efo digon o hyder i frolio am tri peth yna. A tra bod ni ddim yn mynnu bod BBC yn tri ni fel pob gwlad arall a pob diwylliant arall, neu neu da ni'n gofyn y cwestiwn pam dydyn nhw ddim yn ffilmio The Fall dwy waith, un waith yn Saesneg ac un waith yn Gymraeg, da ni'n mynd i aros fel un o gledydd Toyota yn Europe.